Boleh-boleh nyai ada bukungan. Tangau panggungan, tangau panggungan. Nah, ada nan Bu. Nah, Ibu mau dadi sarai cang mau kamal. Hidup bener. Hidup bener. Main kresek. Ayo, sound system ya. Sudah diganggu. Saya kita anak. Terus panjang kan masih ada ya. Oh, panjang. Panjang cenik. Aku malah panjang cenik kan? Dan beli. Panjang cenik, panjang khusus ke tengah. Sing, tapi ada, ada emang aja. Ini yang emang beli pegangan yo. Kan ada pegangan. Terus kan kamera baru sampun arep kemarin. Ya? Terus kan kamera baru sampun arep kemarin. Sing macam kita mana? Sampun arep. Ya, teman. Siapa nanya beli? Sampun arep sih, kita sih. Siapa nanya beli? Sing ada sih. Orang beli deh, orang beli deh, nggak mana buat lama nih. Saya nanya slow mo. Ini depan aja. Asal ngel-ngel, ben palingan sekali. Belas ini gadungan nih, Mas. Bro. Kinclong. Sugro. Sugro, Pak. Asih, asih. Apa nak ngetan lonjangnya, dia. Sugro. Paloman pesu. Ning gumi mau begepe mau payah. Tiang jelema niki. Benar-benar tiang. Sing joh tiang. Udah bubut tiang mriki joh. Nah, motor, pas selit-selit ke mulai. Ngebut ada ngadeng ka dini kula ya. Kadang-kadang dari jauh niki pohani. Tapi bukan wani, karena pohani. Tapi jangan ingat. Wah, dia metakon baru nih. Oh, di pojok ada tamu nih kok. Bertanya saya sama tamunya. Halo, halo, sa, dua, telu, empat. Where are you? Batan wani. You know? No, no, no. Foto bin dia maning. Kat yang dini demen atin yang ramai nah. Metakon dia. Pak, niki odalan nggih. Nggih. Dia pragina, pragina betawang. Dia kan ngigel, Pak, ngigel jauh. Kami suara sini dini. Nggih. Wong yang takon wénten ibu-ibu. Apa atur teka. Bu, nggih. Tiang pragina, nggih, betawang pragina. Bu, kalunga kija nika, nggih. Tiang apa pamit nih. Napi bata Bu nika lungsur. Sing nanya ya, tiang. Udah ada apa? Ya, lungsur niki kayun gitu. Sing gitu. Nggih, Bu, tiang becalang, Pak, tiang pragina, Pak, nggih. Dijauh, membayar dijauh ya kena tadi gitu. Nggih. Tapi, Bu, benar-benar nang raos, Bu. Nggih. Kadang kau di belakang akéh pragina. Wah, jali nang belum. Tan wani nak lo akéh nak demen ngatur ngayah nggih. Madak ya tan wani niki becik-becik rahayu lah. Bang terus ada nak karya terus alih dia. Bang idang mayah LPD. Ini bang tu LPD boleh ngalih dia. LPD bolon LPD. Tawa sing lapis ubar masih lagi. Nggih, gitu. Nek gedean jangan sep nggih. Dan banyak yang tu. Hah? Dan genit butuh ya. Pan kedok dong langsung payah saya bang tiang karpet kadian dia nak luung karpet ke daki kuil tegaan tiang ngamang ngangat jit yang nggih. Ada anjang desa desa raya dah. Desa raya dah. Dah ya takut. Bapak anjang desa raya dah Pak. Bapak anjang ada. Pemati polo. Apa metanam di semua. Maklo metanam. Saya mentik-mentik kayak gitu. Kenten ampun gedé-gedé yang sami, Pak, nggih. Sedereng wos sing niki anu Calonarang ampun tiang kalian, Bu, nggih. Panten pocol tiang ninggal. Bapaknya gedé tiang juari nunas pis tu yang mampis sing tinggal. Tiang niki pragina serba bisa. Serba bisa ada, Pak. Serba bisa. Bisa, oh, serba bisa ada, Bu. Nggih. Tinggal tiang kebisaan menari, tiang kebisaan menyanyi, kan kebisaan, kan kebatis bisa. Kula undiang wau dangin pura nika, ngerah WC nika. Dija nika WC nika, goh nika. Dija dados encah Pak nika dangin pura nika. Gepe tiang pas keblat tiang sepa-sepa tiang jelebung bungut tiang. Untung sing ngangsut bungut tiang. Sekan-sekan nak gedé, Bu. Lo ibu nih, ibu dari Sarai. Sekan-sekan nak gedé ampun nang ngawi-ngawi ketok dah tak tahu nggak ya ada nih, Bu. Nah, ibu mau dari Sarai tiang mau gambar lo. Nggih, kata. Ibu ini kan. Siapa, Bos? Ini bisa, Bos. Ante, ante. Jangan begitu caramu menghina apa saya. Itulah. Jangan. Kamu tidak, saya apa salahnya? Kamu saya tahu nggak bahasa Indonesia? Sekogong kain cici. Makanya, tingahnya saya belajar. Bawa, bawa aja basang. Nggih, tiang jagi ngayah nggih, dados tiang ngayah. Nggih, oh, ampun wénten rejang kénten nika, rejang ampun nika. Nggih, rejang pemena ampun, telek ampun. Tiang jagi ngayah. Tinggal tadi, tinggal. Gamelan siapa? Tahu. Gamelan. Tidak mata ada gamelan. Sing demen dak ngapal cang kali cang sing ya. Gamelan siapa? Gamelan Manuk Rawa bisa. Ini kene tu. Jang jalere, jang baju, jang celana, jang cawet, malalu. Nan, bejang renteng, bejang renteng. Koh di sana. Balik, Pak. Masih. Sing ada kembali bejang renteng. Neng, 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 neng. Jang, jang, panguleh. Kecam kambal ya. Ayo, gambalang. Iya, tepuk tangan untuk Betan Wali. Saya saja wanén seka gong. Maju satu persatu. Duel. Jangan begitu caranya sebagai seniman. Ajaklah seniman saya apa ada, kan sudah merdeka Indonesia. Kamu tahu nggak bahasa Indonesia? Makanya dengarkan Pak Presiden kita, Pak Jokowi, bahasa Indonesia. Nah, paksa palan ngayah kita di Badan Wani. Ayo menyanyi bersama. Yuk. Ini. Mapan alit-alit tebak mungkin. Bébék putih jambul. Bébéké putih jambul makeber kaja kanginan. Teked kaja kangin ditu ya tu. Makejang siriat-siriut masileman nyemak tiuk mapangenan. Bébék putih jambul, apa ké artiné? Makeber kaja kangin, apa ké artiné? Teked kaja kangin ditu ya tuun makejang. Suud-suud begini, setrum mabungut. Ampura ya nggih, bungut tiang niki nak bungut. Nggih, nggih. Kamu monto-monto malu nak apa? Anu neng hujan pergi apa? Iya, guys. Ya, teng. Iya. Perlu seperti itu. Nanti siapa saya tunjukkanlah Iman si. Nggih. Tiang wénten niki di Dirah nika. Ajak ilo iluh rarung. Mbit pusaka nika. Ajak Raning Dirah. Serem polo. Nah, bisa ngeliak Raning Dirah. Ratu sakti niki di Dirah ya. Nggih. Iri sajan basang ya. Apa gaé pisaka? Ngidang nang meneng tembok nang bimaning tah bising nah. Nggih. Nyoh tiang gén yo, Ratu Raning Dirah tu. Nggih, tak liu di lah musuh. Aduh, ada sugih dik bau buik kaya. Ke pekan sing dan ngabung pis. Manggah ya. Ini kalau ajak, mangga ajak muni. Kalau yang baru. Lah, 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 lah. Lah. Iya. Rai. Iya. Rai. Iya. Rai. Petau ke nggak ada sih. Petau ini. Udah ini macam-macam ngatur ngayah, ica ini ngatur ngayah nih. Nih. Sajan kéné meriah karya luwih karya di Pura Dalem. Ya, Surya aja, Surya. Di Pura Dalem né pepesiangan Pura Nataran. Eh, jelema lengoh nyi. Mana dingah pura kada nak Nataran. Rai. Apa bilang? Tawang ini pura napi? Pura napi niki? Pura Hyang Tejeg, Puri Belayu. Nih, berarti sing benah tuh. Pura Hyang Tejo Puri Belayu. Pura Hyang Tejo, Kabupaten Pohani. Kabupaten Poh. Rai. Kecamatan Uyasro. Rai. Berame semeton nonton, berame nama balik. Wih, boné mapan Ida Betara napa perti banyak sebetulnya ketekaan ke sini mabalihnya. Maksudnya ketekaan tuh kéngkén? Ketekaan, teko, teko. Bahasa halus nah, tawangi. Apa bahasa halusnya? Samian Ida Dané kerauhan. Wah, pengaro kerauhan Pak Liu. Telek. Apa, eh? Telek kerauhan gitu. Kéné sisio kerauhan. Nyoh cah. Kiri cah pesu koplok bungut cah. Rai. Apanya? Rai. Apa bilang? Kapan-kapan lagi. Ini sudah malam Minggu. Rai. Ya. Siaga Nyai. Ya, sudahlah. Pusangane. Haji mula sing tepuk apa né tawang nak muani. Tapi? Ah.